Arikwegesa aha mukoro gw'okutongoza Ankole Development Sacco, Robert Atwire mukuru w'ekitongore kya Uganda Cooperative Alliance ayahanangiriza abantu okwega kubiika kibahoere kutunguura entaasya y'amaka gaabo. Kwirumya okishasha okirikyeza ekintu ekiwabanoza kutaho sente zaawe ahabwire obubuuziine konka okagiraho wazita yaba n'omubanka yaba n'omukintu ogogenderiye mu kyakare ekworobire. It's a sacrifice. Abantu kureba bariki ndebamanya kukozesa banka yaba ni sako yaba ni banka. Reba Simwe chairman wa board omusako egi ahigira abantu kwega kubiika agumize ngu sako yabo n'abantu kandi eriho kwera buri omwe kurabira omukubaguza emigabo. Kushanguri yaho iwe turanosha baguza habo kuba tuyibikire nitwenda ngo abantu bateke umutima gwo kubika bamanye ngo wabika no parani injira nyense hagira cyakubaho no shanga uyinaho rwasa kuyaka sente kakakutwara umwirwaro kakakutwara ni ukaza kureba abana bakashomesa abana bawe nangwa n'abanyabuzara bakwasa kubana bakwenda hubuyambe ko umuntu tuyiro mutawuni ukagira kuba abanyambe tuzo registeringa zaba members turufiteka ngo bine financial muscle eraba yambe za umukozi kone business kezinde shebwaza kutandika business shebwe capital ukateka mu stock abantu bakija bakagura so stock ya sako ne sente ziwaza kutandika sako shime kuba oyine esente zirikumara kugira ngo zori yonoza ushobora konka bamwe abantu bamwe batandika batari prepared shango busento bine no buce batiza mu market abantu endaronzi babugaba kubaho mwago kuteka mezindi bakwata certificate zabo batandika kutambura mu offices yo politicians zindi bashabiriza obuyambi. Omukoro gushikiroho na meya w'Orurembo Rwambara Robert Mugabe Kachebezi kandi oyerekiro kwerarikirira ahabwa abantu abarikuguza sente bakarema kuzigarrayo. Sente wazihaye ukaricho zikariri ejo nacyo niyo problem yindi kure icyangwera abantu munonga okwiyayo akarima karungi konka kuzigarrayo it becomes a very big problem. So members hamwe na imwe n'abarya mwana mwenda ngo sako yanyu ekure mwete mu mutuma gukumanya ngo ne yanyu wihiyo sente uzikozese uzigarura korezo sako nigiremwe bintu bingi kandi mbwiriye munonga kutungura amagara ganje family yanje nangwa n'umwanya gwanje y'inkorka ayinje ayitwa abantu bagutosha ikutore mu munonga no kwebicara webikire sente yo ko muntu ndikurema tutukibasi kunkahi twatungire burungi ya sakoze na munongeje yindumwe ya Ankole Development Sacco enyegiso kubika kandi kubikira nyensya mukaga bushanga Gasha kwa Edson Chinene.